Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel. Ozordi dan nouvel, i annan Fondasyon Frederick Noonan ki pour Laliberte ki anonse ki Prezidan Wavel Ramkalawan pou resevwar Pri Laliberte Lafrik sa lannen. Reprezantan diferan departman gouvernman, parastatal e prive i resevwar detay lo plan nasyonal pour resours imen pour sa prosen 5 an. Dirizan LDS, Prezidan Wavel Ramkalawan, i promet tou Seselwa ki son gouvernman pou kontinyen travay pour byennet tou dimoun, in fer sa pandan en rally ki'n fer yer. Plizyer antite gouvernman pe travay avek Tax Inspectors Without Borders dan lesey pour redwir krim relye avek pa pey taks. En enzenyer Ostralyen i anim latelye 3D printing avek versyon pli resan pour bann etidyan ek ansenyan kot Lenstiti Teknolozi. Nou pas lo detay. Fondasyon Frederick Noonan pour Laliberte i anonse ki Prezidan Wavel Ramkalawan pou resevwar Pri Laliberte Lafrik sa lannen. Prezidan Ramkalawan pe ganny onore pour son leadership egzanpler dan fer avanse lademokrasi ek laliberte anliny avek bann valer debaz. Fondasyon Laliberte, Lademokrasi e Lalwa atraver Lafrik. Seremoni rekonpans pou fer Merkredi le 6 Novanm, Johannesburg, Sid Afrik, organize an partenarya avek African Leadership Academy. En tenm santral sa seremoni i co-leadership enternasyonal, promouvwar kolaborasyon ant bann dirizan e bann dirizan emerzan pour asir en lavenir demokratik e prosper pour Lafrik. Prezidan Ramkalawan pou vwayaz Sid Afrik pour aksepte sa pri e Vis Prezidan Ahmed Afif pou pran son devwar ek responsabilite pandan ki i absan. Minister pour Lanplwa avek Zafer Sosyal in prezant reprezantan diferan departman gouvernman, parastatal ek prive plan nasyonal pour resours imen pour sa prosen 5 an. Sa latelye en zour in fer kot lotel Eden Bleu. Minis pour Finans Naadir Hassan ek Minis pour Ledikasyon Dokter Justin Valentin ti parmi bann envite kot sa latelye. Se bann reprezantan sorti dan bann departman tel ki Servis Ledikasyon, Lazenes, Lanvironnman, Lapolis e plizyer lezot ki reprezant bann lorganizasyon parastatal ek prive ki'n partisip dan sa sesyon lo validasyon plan nasyonal pour resours imen pour sa prosen 5 an. Sa i fer 10yenm plan resours imen ki Departman Lanplwa i fer. Plan nasyonal resours imen presedan ti pour peryod 2019 ziska 2023. Swivan pandemi COVID-19 an 2020, Departman Lanplwa in vwar li neseser ki sa plan i ganny met azour pour reflekte bann lefe lo marse lanplwa. Statistik i endik bann mank dan resours imen aktyel e alavenir a tou nivo konpetans e atraver bann lendistri. Tourizm ek lapes pou reste bann sekter ekonomik kle dan sa prosen 5 an. The National HR Plan will enhance existing employment services and counselling for job seekers. It is also anticipated that the plan will assist in informed careers guidance to students, graduates and job seekers alike. The assessment of employment programs of the ministry will also add towards these efforts. Moreover, skills acquisition should not be limited only for the purpose of securing a job. The new HR plan will also focus on lifelong learning, and I call on all of us to participate actively. This is because with the rapid transformations happening across the world, such as digitalization and climate change, workers will need to continuously adapt and be upskilled so that they can maintain their livelihoods. Businesses will also need to keep abreast with new practices in order to remain relevant and competitive. We will need to undertake inclusive planning processes so that our stakeholders mainstream national HR planning actions in their plans and budget. Atraver sa plan, Departman Lanplwa pe met plis lanfaz lo koneksyon ant marse lanplwa avek ledikasyon. Setadir ki bann etidyan ki zot pran bann swa karyer dan domenn ki an demann lo marse lanplwa. E pli enportan, domenn kot zot pou progrese an term saler, an term karyer. So, nou pe met bokou lanfaz lo la, ki annan sa koneksyon ant sa de sekter. Nou anvi ki bann partisipan ozordi, zot get bann aksyon priyoriter ki nou'n fini deza met dan rapor, pour zot gete si zot dakor avek sa, pour zot basically validate. Apre pour zot propoz okenn lezot aksyon petet ki zot santi devret ganny enkli dan plan. Me selman nou annan zis 5 an, sa plan i pour 5 an e pa neseserman letan i ase favorab, ou kapab dir, nou pa kapab met kantite aksyon priyoriter, nou bezwen met bann aksyon ki vreman kle, ki prensipal, ki realis pour nou kapab enplimante dan sa prosen 5 an. Apre sa sesyon, Departman Lanplwa pou finaliz sa plan e soumet avek Konsey Minis e lans sa Plan Nasyonal Resours Imen, e zot pou angaze avek bann partner pour enplimant bidze ki anliny avek sa plan e apre sa, zot pou travay lo en plan daksyon. A lokazyon selebrasyon laviktwar 4 an Linyon Demokratik Seselwa, dirizan parti, Prezidan Wavel Ramkalawan, in promet tou Seselwa ki son gouvernman pou kontinyen travay pour byennet tou dimoun e ki Sesel i reste pour tou son zanfan. LDS ti organiz en motorcade e rali yer pour selebre sa laviktwar 4 an. Nou Prezidan pe travay, nou desann pour donn li sipor, 4 an, nou pe kontinyen nou lalit, lontan nou la, nou depi UO, Parti Seselwa, nou vin LDS, e nou kontinyen pe travay. Nou Prezidan pe travay. Nou la pour en senp rezon, pour nou vin siport nou parti, siport nou Prezidan, kontinyen donn li sipor, siport bann manm Lasanble, pour nou bouz devan, nou va donn li ankor 5. Selebrasyon laviktwar 4 an depi ki Linyon Demokratik Seselwa, LDS, ti ranport eleksyon an 2020, ti konmans avek en motorcade. Tenm sa motorcade e rali i No Turning Back, oubyen napa retourn an aryer. Sa ti konmans kot car park Stad Popiler. Nou tou nou la pour nou montre zot ki savedir en motorcade. An pasan par Mont Fleuri, Plaisance, Cascade, Pointe Larue, Anse aux Pins. Ziska kot Laplenn Anse Royale, kot rali ti fer. Plizyer artis ti pe met lanbyans pour egey bann siporter ki ti la. Bann aktivis tel ki zenn, manm Lasanble e siporter ti adres bann siporter lo plizyer size konsernan pei. Letan i ti pran laparol, dirizan parti LDS, Wavel Ramkalawan, ki ti prefere pour vin pli pros avek son bann siporter devan, ti remersye bann siporter e Seselwa pour zot sipor. Lafason ki zot in donn nou sipor, lafason ki zot in pare osi pour zot fer sakrifis kot ti neseser. Mon leker i avek zot. Pour konmanse, Prezidan Ramkalawan ti tras parkour son gouvernman depi konmansman son manda. Letan nou ti vin dan gouvernman an Oktob 2020, zot ankor rapel ki ti annan? Ki ti annan? Ki ti annan? Airport ti ouver. Bann dimoun ki travay ti al travay. Bann zenn ki ti sipoze al liniversite, zot ti'n ale. Mon kontan ki nou lespri ankor bon. E se sa ki nou ti zwenn nou. Nou ti zwenn en kof vid. E an plis ki sa, menm si kof ti vid, bannla ti donn bal ladan. Frer ek ser, tou sa ki nou'n fer, nou'n fer li pour Sesel. Nou'n kapab vin sa pei kot letan nou pe koz rann kont, letan nou pe koz devlopman imen, letan nou pe koz swen pour bann madanm, swen pour bann zanfan, letan nou pe koz lo tou sa bann diferan size, ozordi Sesel i nimero 1. E pour sa, mon anvi ankor enn fwa ki nou aplodi nou lekor. Msye Ramkalawan ti osi koz lo proze e travay ki son gouvernman pe fer ziska ozordi. Prezidan Ramkalawan in reasir tou siporter Seselwa ki i pou kontinyen lo son prensip manifesto 2020, Sesel pour tou son zanfan. Sesel, nou annan en kantite dimoun ki kapab, e nou dan LDS, anba nou tenm, Sesel pour tou son zanfan, nou kapab ankouraz tou bann zanfan Seselwa. E ozordi mon fyer ki pou dir nenport Seselwa, nenport zanfan Sesel, i kapab ariv kot i anvi arive, i pou ganny promosyon kot i merite, e si fodre i vin sef, i a vin sef ositou. E se pour sa rezon, parey nou tenm in dir apremidi, Seselwa pe dir non. Annou dir sa byen for pour zot tande. No turning back. E mon anvi dir zot ankor enn fwa, mon kontan zot en kantite. I love you, my people. Yes! I love you too much. E mon anvi dir zot, mon pou kontinyen reste zot serviter. Zot ankor feb marmay. Zot ankor feb marmay. Lesey gouvernman pour redwir krim finansyel konsernan pa pey taks i kontinyen, la ki plizyer antite gouvernman ki lit kont tel krim pe zwenn ansanm avek serten eksper etranze. Sa bann eksper travay atraver Tax Inspectors Without Borders, e zot travay avek plizyer pei atraver lemonn, zisteman lo sa size taks. Touzour dan zefor pour redwir bann lenstans kot dimoun, sirtou biznes, i esey pa pey taks dan bann fason kriminel, SRC e plizyer lezot antite gouvernman ki travay dan sekter finansyel e lezot ki lit kont aktivite kriminel pe zwenn sa semenn. Sa i dan en formasyon kot zot pou ganny plis lekspertiz pour fer lanket dan krim finansyel avek groupman Tax Inspectors Without Borders. Komisyoner Zeneral SRC, Varsha Singh, i dir ki Tax Inspectors Without Borders i annan bann eksper neseser pour ed Sesel arive anmas maksimonm taks ki posib. So the Tax Inspectors Without Borders is one of the biggest capacity building programs globally. And the uniqueness of TIWB is that it brings on board serving tax officials as well as tax experts to work with the country on the ground, hand-holding and to take them through the building of capacity so that it is sustainable in the future. It is not easy to find such experts, but through the TIWB program, which is a joint program between the OECD as well as the UNDP, they have a roster of experts which they call upon. Emma Scott, ki ansarz progranm Tax Inspectors Without Borders, i dir ki eksper etranze e bann lenstitisyon lokal pou travay ansanm pour vwar byen kwa ki pei i bezwen an se moman pour lit kont sa problenm pa pey taks. Joint OECD UNDP Tax Inspectors Without Borders program is ultimately focused at combating tax crime and enhancing domestic resource mobilisation. The criminal investigation program is targeted specifically at enhancing the capabilities of not only tax crime investigators, but also promoting cross-agency collaboration between the tax authority and all other financial crime authorities to enhance whole of government approaches for fighting tax crime. So the ultimate goal of the workshop that's taking place this week is to bring the agencies together to self-assess their alignment with the OECD standard on the 10 global principles for fighting tax crime. This is the leading global standard setting out the main legal, institutional and operational frameworks for fighting tax crime. And at the end of this week, the agencies will have worked together to assess the Seychelles alignment with these principles, identifying any gaps or weaknesses in their framework, and ultimately arriving at a set of recommendations for areas for improvement, which will then serve as the foundation for the second phase of the program, where an expert will be brought in to support with implementation. Sa groupman Tax Inspectors Without Borders i en linisyativ OECD ki Lorganizasyon pour Korperasyon Ekonomik e Devlopman e UNDP ki brans Nasyon Ini pour Devlopman. E zot travay avek plizyer gouvernman atraver lemonn e asiste zot pour met lenfrastriktir an plas e ogmant kapasite zot mendev osi. Bann pei ki ti Lakolonbi pour 16yenm Konferans Nasyon Ini pour Konvansyon lo Diversite Biolozik pa'n kapab tonm dakor lo kreasyon en fon enternasyonal pour lanatir. Sa konferans ti fer ant le 21 Oktob ziska le 1 Novanm, e pli gran size ki ti devan sa 196 pei ki'n ratifye sa konvansyon ti konsern lenplimantasyon en lagreman pour proteksyon biodiversite ki ti ganny adopte Montréal, Kanada, 2 an pase. Sa bann pei ti'n agree pour adres menas kont biodiversite e mobiliz larzan neseser pour kapab ed zot akonpli sa lobzektif. Se Minis responsab pour Lanvironnman, Flavien Joubert, ki ti diriz delegasyon Sesel kot 16yenm Konferans Nasyon Ini pour Konvansyon lo Diversite Biolozik, ki ti fer ant le 21 Oktob ziska le 1 Novanm, Lakolonbi. Parmi bann mesaz kle ki Sesel in fer pase pandan sa konferans, se nesesite ki lakominote enternasyonal i envesti plis resours dan proteksyon ek restorasyon resif koray, la ki lemonn pe fer fas avek en katriyenm vag blansisman koray. Zournalis Alissa Uzis ti reprezant Seychelles News Agency kot sa konferans e i ti koz avek serten manm delegasyon Sesel. Sesel, nou lekspektasyon i plito annan pour fer avek enplimantasyon bann mezir asosye avek sovgard biodiversite. Nou'n deza fer en bon pe progre lo nivo nasyonal avek bann proze, bann partener ki travay lo diferan size otour biodiversite. Nou'n fer bann deklarasyon lo kote proteksyon bann lespas, e sa nou'n anonse dan nou bann speech ki nou'n fer. Me selman, nou bezwen mazinen ki mannyer nou pou finanse, ki mannyer nou pou ganny kapasite pour fer sa bann keksoz fonksyonnen, e ki mannyer nou pou annan bann pli bon progranm pour asire ki dan long term, sa bann benefis i kontinyen reste e annefe kapab agrandi lo nivo nasyonal ek rezyonal, enkli bann proteksyon ki merit ganny met an plas pour bann zone an deor nou teritwar maritim nasyonal. Bokou pei, zot in vin dan konferans san ki zot in kapab konplet soumisyon bann komitman. Nou ti a voudre ki sa i ganny arive. Nou, nou'n fini dir, menm si nou'n ganny retar, nou pe al fini fer pour nou e nou pou anvoye kot sa konvansyon nou bann komitman nouvo ki pou etabli byen kler kote Sesel pe ale an term konservasyon bann ekosistem ek bann lespes. Sesel ti siny sa trete enternasyonal an 1993 e diskisyon ki ti deroule Lakolonbi dan kad sa konvansyon ti tourn otour tenm lape avek lanatir. Nou'n deside pour nou vini akoz i en bon loportinite pour nou agrandi nou bann network ki nou annan. So, nou bezwen push forward nou bann diferan agenda konservasyon ki nou annan, par egzanp, pour bann funding, pour lenplimantasyon bann NBSAP. Bokou parey lo kote invasive alien species, lo sustainable wildlife management, e lezot azanda osi tou, sa in fini ganny adopte. Me selman en kote enportan ki nou, nou pe met lanfaz lo la, se ki pour separ desizyon lo marine and coastal avek island biodiversity, ki ava annan en sel progranm separe ki koz lo island biodiversity, e sa i vreman enportan pour bann pti pei, bann SIDS, parey Sesel, akoz sa pou donn nou en pe plis kapasite e resours pour nou kapab enplimant sa nouvo kad mondyal pour biodiversite. Menm si bann pei pa'n kapab tonm dakor lo kreasyon en fon enternasyonal, zot in kantmenm agree pour kree en fon spesyal ki apel Fon CALI pour proteksyon lanatir, e se bann lakonpannyen ki servi bann lenformasyon zenetik sorti dan lanatir ki pou kontribye anver sa fon. En enzenyer Ostralyen in partaz son konesans lo 3D printing avek bann etidyan e ansenyan kot Liniversite Sesel e osi kot Lenstiti Teknolozi e SATI pandan en latelye. I annan plizyer 3D printer, me sa enn ki ti servi i enn ki pli resan dan lemonn. Konmela 3D printing i ase komen e i ase fasil pour servi. I pa bezwen bann talan konpleks e zenn konman vye i kapab servi. Enzenyer Ostralyen Adam Barry i dir ki bann pti pei parey Sesel pou benefisye bokou avek 3D printing e ki zot pa pou bezwen depan lo bann gran pei pour bann diferan lekipman e resours. 3D printing is going to be the future of manufacturing. When I tell you future of manufacturing, it's going to be like I pick a product online and actually produce the part where I am. Technology is the easiest way to print. It's the cheapest way to print, and you don't need to have great skill to manufacture something. And it's easily available, it's cheap, it's cheap way of, like, manufacturing. The machine is cheap itself. So that's why FDM is very, very, like, you know, like, the fashion around. Everyone want to have an FDM machine at home. Profeser Robin Zarine i konsantre plis lo lafason 3D printing i kapab ed Sesel dan bann domenn ledikasyon e lanvironnman. Sa i can be en gran lo proze pour ganny servi pour kapab deal ek sa bann waste ki nou, akoz tou lekipman ki ganny servi, tou materyo ki ganny servi pour fer sa, i kapab ganny recycle. Dan ledikasyon nou bezwen konmans fer nou bann manrmay pli zenn konpran sa i en loportinite pour nou kapab deal avek tou sa bann problenm lanvironnman, menm biznes, menm lenportasyon ki hopefully at the end of the day ava met Sesel dan en bokou pli bon pozisyon pour nou deal avek tou sa bann ki nou pe koz lo la. The fact ki everything i kapab ganny 3D printing, se ki now napa carbon emission. So that would be the key thing there. Elijah Gedeon i dir ki sa pou benefisye li ek son bann koleg lekol. Pour dan mon course konstriksyon, mon war sa konman en bon keksoz akoz nou kapab fer en ta model avek sa bann 3D works, nou kapab kree bann pti model, nou kapab montre, nou kapab showcase ek nou bann lecturer, par egzanp, pour open day, oubyen ler bann lezot lekol pe vin vizit nou lekol, nou kapab montre zot ki nou kapab fer avek nou lanmen. Oubyen pour bann lezot courses, let's say engineering, zot kapab fer zot bann parts, bann calculation, zot kapab servi zot bann CAD softwares. In osi dir ki sa 3D printing i devret ganny entrodwir dan lekol primer e koumsa lavenir, en 3D printer pou en keksoz ki pou ganny servi dan lavi toulezour. Lapolis in raporte ki en zonm 26 an sorti Grand Anse Mahé in ganny ramase obor semen dan sa menm distrik. Dapre lapolis, sa zonm ti ganny transporte kot Sant Lasante Anse Boileau, kot i ti ganny sertifye mor. Lapolis in dir ki i pou donn plis detay dan en prosen kominike. Travay Lasanble sa semenn i pou deroul otour Bidze 2025 ki Minis pour Finans, Planifikasyon Nasyonal e Komers, Naadir Hassan, ti prezante dan Lasanble Nasyonal Zedi pase. Le de dirizan dan Lasanble Nasyonal pou donn zot reaksyon avan, e sa premye pour dirizan lopozisyon, Sebastien Pillay, swivi par dirizan zafer gouvernman, Bernard Georges, e apre bann manm pou swiv avek zot reaksyon. E nou aprezan war selebrasyon Nos d'Or, Msye ek Madanm Magnan. Msye Pierre e son madanm Mary ti fet zot 50yenm laniverser maryaz par renouvleman zot ve ki zot ti fer dan legliz Sen Franswa Baie Lazare. Zot in fer sa dan prezans zot senk zanfan e lezot manm lafanmir pros e zanmi. Le 3 Novanm 1974, Pierre ki ti annan 20 an e Mary 17 an, ti fer promes devan zot fanmir, zanmi e Bondye ki zot pou kontan kanmarad e reste fidel pour le meyer e le pir, dan lasante e dan maladi, dan larises e dan lapovrete pour leres zot lavi. Se Per Lambert Noël ki ti kire parwas Sen Franswa sa letan ki ti beni zot linyon. Apre 50 an ki zot in tenir sa promes, Msye ek Madanm Magnan in retourn ankor dan menm legliz pour renouvle zot ve. Sa fwa si, zot senk zanfan e nef pti zanfan in osi la pour temwanny sa levennman. E sa fwa si, se Per Francis Mulinge Kaumbulu ki kire parwas Sen Franswa an se moman ki'n renouvle ve Msye e Madanm Magnan. Eski ou oule pran Mary konman ou lepouz, pour l'aimer fidèlement, aux jours de bonheur comme aux jours difficiles, tout au long de votre vie, comme 50 ans passés ? Wi, mon per, mon byen kontan, Mary. Mary, eski ou pre ankor pour reprendre sa mesye-la, Pierre, parey ou ti pran 50 an pase devan temwen dan legliz, konm ou mesye, ou lepouz, pour kontan li fidèlman, aux jours de bonheur comme aux jours difficiles, tout au long de votre vie ? Wi. OK, annou aplodi pour zot, parski sa i difisil sa. Mon war zot i transpire en pti pe. Me zot i kapab anbrase kanmarad ankor, non? Msye e Madanm Magnan i eksprim zot lazwa ki zot in arive selebre zot nos d'or. Ah, se tre zwaye. Byen kontan. Bondye in donn nou sa lagras. Nou'n arive fer li. Eski ou ti krwar ou pou arive 50 an maryaz? Mon ti krwar mon pou arive akoz mon ti fer promes. Pierre ti zwenn Mary ler i ti annan 18 an e Mary li ti annan 15 an. Toultan letan mon lekol la, ler nou ariv vakans lekol la, mon paran la tou kou ti dir nou ler nou dan vakans, annou al ansanm al debrouye bat kannel. Alors mon ti al ek mon manman al bat kannel La Misère. La Misère anler kot Lema la. Sa bann letan mon ti annan 15 an. Ben nou ti zwenn kanmarad la, bann de Deval. En zour apremidi, dan nou pe asize pe dezennen, konmsi nou fini bat kannel, nou asize pe esper sa ki pez kannel la, sa msye la. Wi, i dir komander, Aselbert, i vini, konmsi i fini pez, i pez nou kannel ki nou'n bate. Apre letan nou fini, tou dimoun i asize esper kanmiyon pour vin anmas bann kannel ki nou'n anmennen, konmsi ki nou'n bate. Prezan la menm ler Deval nou, konmsi nou war kanmarad. Letan ou'n war li, konmsi ou'n war sa zoli fiy la ki ou'n mazinen? Ah, mon ti war li konman en pizon. Ti tonm amoure menm sa zour menm la? Ah wi, menm zour. Selman letan nou kontan kanmarad, mon gran frer ti dispite ek mwan akoz dir mon manman in anvoy mwan bat kannel, pa dir mwan al anpandan avek zonm. Alors, letan mon ariv dan lakour, mon ti ganny dispit. Akoz mon ti ankor zenn, mon'n aksepte. Ebyen, konbyen letan zot in pwente avan ler zot in marye? Pwente, bon pe pwente. Zot dir ki se lagras Bondye e lanmour ki zot annan pour kanmarad ki'n fer zot arive selebre zot 50yenm laniverser maryaz. Akoz nou ti kontan kanmarad, man. Kan nou ti problenm, nou kontan kanmarad en kantite menm. Tou nou problenm nou zet de kote. Ziska ozordi, aprezan mon pli kontan li ankor. Dan lavi, ki pa zanmen konmsi ou krwar. Pa dezespere, wi. Ou konnen i annan move tan ou, selman tou kou fodre ou strong dan lavi. Fodre ou pa konmsi ou pe met bann move lemozite. Ou parey dimoun i kontan fer bann fo rimer, sirtou ou marye ou ankor zenn. Ou pa ekoute aker, ou dir wi ou. Selman ou servi ou lespri ki Bondye in donn ou. Ou konnen zenn konmela pa ekoute parey nou lontan. Nou lontan ti ekout nou paran. Me zot pa ekoute konmela, kan ou sey koz ek zot, sey dir zot sa ki pe fer i mal, zot trouv i byen. Mon trouve i mal akoz mwan, mon ase leksperyans, mon 70 an. Ase eksperyans mon konpran kantite. Mon'n marye avek mon madanm, nou annan senk zanfan. Zot tou zanfan i gran. Zot tou gran, zot ase konpran, zot devret viv en lavi parey mon pe viv avek mon madanm. Mon madanm, zis enn fwa mon tap li de trwa ti kalot dan son zepol, akoz i ti aras mon pye brenzel. Mon ti'n vini, mon koup son fler, i ankoler, nou vin get fim, i al kot son manman. Zis sa menm, sa mon pa'n touse ankor dan mon lavi. Mon pa'n bat li dan labous, tap li dan son zepol, mon dir pa fer. Ou konnen ler ou ankor zenn, en zonm pou tous ou kan ou'n marye. Ou karakter zenn ankor la, li. Ler ou laz in monte, ou konmans vin vye. Ou pa pe mazin sa pour deryer ka ou, me reste ou trankil. Kan ou ganny bate, akoz ou manman i dir ou, kan ou bate, gel laba la. Msye e Madanm Magnan, i annan sa konsey pour bann zenn koup. Akoz Bondye avan ler i mont o syel pa i dir aimez les uns les autres, son dernyen komannman in adres avek nou, avek bann disip. Sa in ganny ekri dan Labib, fodre nou kontinyen. Si ou war dimoun ki lir Labib, ou bezwen trouve pa ankor pe koz lalang, non? Si ou servi lanmour la, toultan ou ganny reprezante ek Bondye. Wi. Si pou dir mwan keksoz ki mal la, mwan, en ler mon reponn, en ler mon pa reponn. Mon dir li, i oke, ou napa problenm, mon selman okip mwan ale. Konmsi pou debout, pou koze, pou dispit, i pa en gran keksoz sa, li war. Omwen nou ouver li kalm. Ki nou, 5 mwan nou, nou tenir ziska konmela. Se pandan maryaz la, si ou trouv ozordi zour nou 50 an maryaz, Bondye in ekri pour ou, sa ou pa konnen. En promes se en det. Mon zoli pizon ble. E se avek selebrasyon Noces d'Or Msye avek Madanm Magnan ki nou pou termin bilten pour ozordi swar. E byensir nou swet Msye ek Madanm Magnan tou de bon. Mersi pour swiv bilten.